Ani ahno kaisa Bengaluru thajak bo thamni prai 3 bochor ongkha hingke ang khanago bo accident ongoi thuikya hingke accident ongmani khai sekal dei takjakha bai takjakha bin loge kaisa tongo sekal bai takjago hine bo sago buri bobo bini aphak bo ano sakono horni 12ta somoi ekiyo accident ongkha hingke bono tabo ang hospital telai tongo akai do hospital telai naigera hine ang bono hingke hospital thamani pore khai CT scan khaiga CT scan khayoi bo CT scan khaimarok ano holka hingke CT scan khaimani pore de prai 12 ঘন্টা ro gongkha hingke 12 sakonkha boroklai bache gala hingke CT scan khaimani report da kha bokrok phatai thui phaijak hingke ahinai sagu saka hingke ang bono khaika naising tongkha onek somoi erpor khe 12 ঘন্টানি bisingkai bo ano sago thuikya boroklai thuikya bache liya ahinai sakono hingke tabao okuthuino tonani bagoi kono ব্যবস্থা করে কারণ হসায়া পরিবারনি হইছে ব বেঙ্গালুরো কাম খাইনা থাকে হingke bono tak tama khai lakhonnai o lakhonnani bagoi mediani throte phung mediani hoite khai tako boku bongsa dirongno sai saijo bijanani bagoi ang tuni media no maring jamani bono nogo lakhonnai doi makhang dolo sanai sukmano ni Sadana ani hano kali bini para khai boro bin para khai irono 11 para diuri jab gai ang tongmani khe ndi munugo oro bo darago doi tongo mabo koroi pabo koroi gai bo sala bolaya ko boro darago doi tongo bo thamani koi bosor no 3 বছর